В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Президент Владимир Путин Кремлда Германиядин Федеративный Республикадин федеральный канцлер Олаф Шольцахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Алай, гьакӀни Россиядин юридический рекьяй кьве терефди йикъан повесткадал алай кар алай, гьакӀни Россиядин юридический рекьяй тайинарнавай хатасузвилин яргъалди тир заминвилериз Украинадиз талукь месэлаяр веревирдна. Владимир Путина малумарна хьи, ФРГ-дин канцлер Олаф Шольцахъ галаз хатасузвилин заминвилерай Россиядин гьерекатрикай рахунар авуна. Чна Россиядин хатасузвилин рекьяй яргъалди тир заминвилер гунин гьакъиндай Америкадин Сад Хьанвай Штатриз ва НАТО-диз Россиядин гьерекатрихъ ва теклифрихъ галаз алакъалу тир чи фикирар ачухдиз лагьана Владимир Путина Россиядинни Германиядин рахунрин нетижайрай тухвай пресс-конференциядал. Дагъустан Республикадин архитектурадин ва градостроительстводин рекьяй комитетдин председатель Незир Гьуьсейнов вичин къуллугъдилай азад авуна. Талукь тир указдал Дагъустандин кьил Сергей Меликова къул чӀугунва. Гьуьсейнов Незир Исмаилович Дагъустан Республикадин архитектурадин ва градостроительстводин рекьяй комитетдин председателдин къуллугъдилай вичин хушуналди азад ийин лугьузва указда. Къейд ийин, Незир Гьуьсейнов комитетдин руководителвиле 2019 лагьай йисан ноябрдиз тайинарнай. Дагъустандин кьил ва гьукуматдин администрациядин руководитель Алексей Гьасанован руководстводи кваз тухвай совещаниедал республиканский цурдиз агьалийрилай атай арзаяр ва тӀвал алай месэлаяр веревирдна. Йисан сифте кьилерай центрдиз 4000-далай вини заявкаяр атана. Дагъустанвийрихъ къалабулух кутазвай сифте нубатдин месэлаяр эквериз, хъвадай циз ва кӀвалера чимивал хьуниз талукь тир. 80% коронавирусдик начагъ хьайибурувай пулсуз дарманар къачуз жезвач. И делилар региональный центрди гузвайбур я. Дарманар коронавирус кватӀа тайин тахьанвай ксариз гузвач. Чпин арзайра дагъустанвийри къейдзава хьи, ПЦР-тестрин нетижаяр яргъалди гуьзлемишуниз мажбур жезва. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Татьяна Беляевади и жигьетдай къейдзава. Экстренно вышло распоряжение о выделении средств на приобретение противовирусных лекарственных препаратов для лечения пациентов с новой коронавирусной инфекцией, на которые были закуплены в течение недели 5000 упаковок лекарственных препаратов и распределены во все медицинские учреждения республики. Агьалийрилай къвезвай гзаф кьадар арзаяр хъвадай целди, газдалди таъминаруниз, энергиядиз, кӀвалера чимивал туниз талукь тир совещаниедин иштиракчийрихъ элкъвена Алексей Гьасанова икӀ лагьана. Наша задача состоит в том, чтобы каналы связи с населением были эффективно организованы и налажены, поскольку люди ждут от нас конкретных результатов. Любой нерешённый инцидент — это недоработка министерств, ведомств, муниципалитетов. Агьалийрихъ къалабулух гьакӀни шегьеррин куьчейра къекъвезвай иесуз кицӀерини кутазва. Дербентвийри гьуьлуьз гадарзавай канализациядин амукьайрин гьакъиндай арза ийизва. ТӀвал алай месэлаяр образованиедин хилени ава. ЦӀунтӀи райондин агьалийри школаяр бес тежезвайвилин гьакъиндай арза ийизва. И месэладин жигьетдай образованиедин министерствони къайгъудик экечӀнава. Региондин центрдин управлениедин руководитель Султан Абдурагьимова икӀ лугьузва. В сфере образования региональный штаб ОНФ в Дагестане поднял проблему школы села Хашта Бабаюртовского района, расположенного на землях огромного животноводства Кунзахского района республики. Несмотря на то, что школа была открыта ещё в 2018 году, ученики продолжают ходить в старую школу. Это связано с тем, что здание новой школы так и не было оборудовано до конца. Совещаниедал гьакӀ са жерге маса месэлайризни килигна. Алексей Гьасанова муниципалитетрин кьилериз ва министерствойрин руководителриз агьалийрин атай арзайриз ян тагана килигунин ва арадал алай месэлаяр куьруь вахтара гьялунин тапшуругъар гана. Гила коронавирусдин рекъемрикай. Дагъустанда коронавирусдихъ галаз алакъалу гьалар яваш-яваш хъсан патахъ элкъвезва. Идан гьакъиндай Дагъустан Республикадин здравоохранениядин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Татьяна Беляевади малумарзава. Ада къейдна хьи, коронавирусдин эпидемиядин гьалар дурумлувилихъ элкъвезва. СтӀалжемдик начагъ жезвай дуьшуьшрин кьадарни агъуз аватзава. Гьелбетда, ибур хъсан рекъемар я, амма мукъаятвал квадарна кӀандач. Омикрон гьа виликдай хьиз хаталуди яз амукьзава, лагьана Татьяна Беляевади. Дагъустан Республикадин Роспотребнадзордин делилралди, 16 лагьай февралдин делилралди Дагъустанда коронавирус акатайбурун кьадар 83668-дав агакьнавай. Эхиримжи юкъуз коронавирус акатай 638 кас дуьздал акъудна. Гьа са вахтунда духтуррилай начагъ хьайи 71427 кас, эхиримжи юкъуз 502 кас сагъар хъийиз алахънава. 1575 кас амайбурукай чара авуна, кӀвалера ава. Азимут авиакомпаниядин Махачкъаладай Астраханьдиз авиарейсар ачухзава. Сад лагьай рейс Махачкъаладин аэропортунай 2002 лагьай йисан 3 лагьай мартдиз планламишнава. Рейсер 100 касдиз чка авай къулай самолётра аваз Азимут авиакомпанияди хемис ва гьяд йикъара кьиле тухуда. Махачкъаладин аэропортунай самолёт хемис ва гьяд йикъара Москвадин вахтуналди нянин 9-дан зураз рекье гьатда. Астраханда самолёт чкадин вахтуналди йифен 11 тамам жез 25 декьикьа амайла жеда. Самолётзава 1 сятни 5 декьикьа жезва. Астрахандай самолёт хемис ва гьяд йикъара чкадин вахтуналди сятдин 8-даз 20 декьикьа кӀвалахайла цавуз хкаж жеда. Махачкъалада самолёт Москвадин вахтуналди 9-дан зураз жеда. Самолётзава 1 сятдина ва 10 декьикьада жезва. Билетар аэропортунин кассайра я туш авиакомпаниядин сайтда къачуз жеда. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Гьар йикъан 21 лагьай февралдиз дидед чӀаларин югъ къейдзава. И йикъан вилик школайра дидед чӀалаз бахшна сочиненияр кхьизва, шиирар кӀелзава, конкурсар ва маса жуьредин мярекатар кьиле тухузва. Дидед чӀаларин йикъаз бахшна тухванвай конкурсдикай Сулейман-Стальский райондин телевидениедин корреспондент Низамудин Махмудован репортажда. Малум тирвал, 21 лагьай февралдиз вири дуьньяди чпи хайи чӀаларин югъ къейдзава. И йикъаз талукьарна чи райондани образованидин управленидин къаюмвилик кваз школайри тухванва чӀалаз талукьарна стендрин конкурс. И конкурс тухванва райондин культурадин Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай дараматдин чӀехи залда. Чаз аквазвайвал, райондин 26 юкьван школадикай и конкурсда иштиракзава 18 школади, вучиз ятӀани амай школаяр агакьнач и конкурсда иштиракиз. Чаз и стендра аквазва чи лезги чӀалан прессадин, газетрин, кхьинрин тарих аквазва, чаз аквазва редакторар, чаз аквазва чи арифдар инсанри лагьай хьтин келимаяр, абур чи халкьдин мецера къени ва къенлай кьулухъни амукьда. Райондин образованидин управленидин жюриди конкурсдин нетижаяр кьуна ва а нетижайрикай чна тӀалабда лугьун методический центрдин директор Муминат Абасовна Бабахановадивай. Къе чна и нетижаяр кьуна конкурсдин. Конкурс чи пландин бинедаллаз гьар йисуз дидед чӀалан йикъаз талукьна тухузвай конкурс тир. И конкурсда цӀинин йисуз 18 школади иштиракна ва къе чи жюриди инал нетижаяр кьуна. Нетижайрай чаз вирида разивал гана, сад лагьай чка ЦӀийи хуьруьн школадиз хьанва, кьвед лагьай чкаяр чи Ашагасталь-Казмалярская школа ва Артастальская школа, ва пуд лагьай чкаярни Курхуьруьн сад лагьай школа ва Эминхуьруьн сад лагьай школа. Жюриди вичи нетижаяр кьадайла фикир гана са, вот, оформлениедиз ва гьадан кьетӀен фикир ганвайди мана-метлебдиз, чӀал хуьнин карда чи прессади ийизвай кӀвалах ва гьа школайра тухузвай кӀвалах чӀал хуьнин хуьн патал. Гьадаз фикир гана, вири са фикирдал атана, гьа и школаяр гъалибчияр яз тестикьарнава. Ну, кьилди къейд ийиз хьайитӀа, авунва гзаф школайри зегьмет чӀугунва, чухсагъул абуруз виридаз, зегьмет чӀугунва школайри. Ну, бязи школайри стендар гьа темадихъ галаз кьазвач, гьакӀан шикилар яна гъанва чи шаиррин, лезги шаиррин, гьакӀан чи лезги учёныйрин. Ну, гьабур положениедихъ галаз кьазвач дуьздаказ, а так ава баннерар хьиз авунвай стендар ава. Гьабур положениедихъ дуьз кьазвач, гьавиляй жюридин фикирдалди чкаяр гун хьанач. Гьар йисуз гьа са школаяр я вилик, кьилерик жезвайбур. Чаз аквазва Кьулан СтӀалрин школа, ЦӀийи хуьруьн школа. Вучиз ятӀани бязи школайра чаз аквазва конкурсра иштиракна лагьана, тӀвар патал иштиракзавайди хьиз, гьахьтинбуруз куьне серенжемар кьабулзава, вучиз? Чкаяр жезвай школаярни чи гьикӀ яни? Гьабур язва гзаф ихьтин чӀал хуьнин карда гзаф хъсандиз кӀвалахзавай, гьа школайра гзаф дидед чӀалан муаллимар авай, коллективар еке я. Ахпа зегьметни гьабурал гзаф гьалтзава, чи вири конкурсра гьабур хъсандаказни иштиракзава. Ва чавай лугьуз жеда гзаф цӀини чӀал хуьнин кӀвалахда гзаф еке зегьмет и йисуз чаз аквазвай вири мярекатра Эминхуьруьн школади хъсан зегьмет чӀугунва. Гьабуру стендикай рахайтӀа, ихьтин маналу стендни я. Ну, размерар са тӀимил гъвечӀи тирвиляй, жюриди адаз пуд лагьай чка ганва. ТахьайтӀа манадиз килигна са тӀимил алахъун хьанайтӀа, мумкин тир сад лагьай чкадал акъатун гьабуру. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.